komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatong anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan man ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamo. Baka naman kasi ang
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. Ay, abi ko, upoy mo si Angel. Masunod sila ni Mimi. May klase pa si Angel eh. Next month, bakasyon na nila sa school. Makapaulit na siya din. Amo bala, miss? Ay, siguro dalagita na si Angel, no? Of course, dalagita na siya. Kag-apit mo, mataho mga ako na na. Ay, ambot So excited nga makita kong anak mo, Miss Yolanda. Kamusta ang negosyo? Well, so far so good. Magkita mo sa sales report. Maayo. Buwas, updan mo ako sa tanan nga store sa kag sa factory. Yes, Miss Yolanda. Makibot gid sini mga empleyado mo. Abi mo, na-miss ka na nila. Na-miss ko man sila. Kag may good news ako sa ila. Tungod ako ang sales ng kompanya. Siguro it's time na sakaan ko nila sweldo. Kag hindi lang ina, ha? Oh. At tagan ko sila sang bonus sa mga production sang factory. Ang tanan deserving nga makaabit sang grasya nga halin man sa ila pinangabudlayan. Miss Yolanda? Oo, Dara. Kag hindi lang ina, mag-order ka sang pamahaw sa tanan nga empleyado. Ipa-deliver sa tagsa nila ka opisina. Amo man sa stores, kag sa factory. Saan mo, Miss Yolanda? Subong na! Right away. Matawag ako sa favorite nato ng snack house. Sige, Dara. Kita ilang kita buwas sa opisina ko. Sure, Miss Yolanda. Audrey? Nga bago ka lang. Mommy, good evening. Sino ang nagdulong sa imo? Si Dale. Sino nga Dale? Classmate ko, Mommy. Boyfriend mo? Medyo. Audrey, kung mag-boyfriend ka, pili ang manggaranon ang boyfriend mo, ha? Oh, Mommy. Kung wala-wala man lang. Isli. Si Mommy. Grabe ka naman, Of course, no? Mas maayo nga ba datong ang lalaki? Hindi pareho sa kilala ko. Nga abi ko manggaranon siya. Gali kay na-blind lang ako sa kagwapo niya. Oh, Mommy. Sinong kinatumod mo? Oh, sino pa? Kundi ang amay mo. Mommy. Gani ikaw. Pangita ka sang manggaranon nga lalaki. Bisan law ay lang. Basta madamos ang kwarta. Kay mabakal mo ang gusto mo. Nakaintindi ka, Audrey? Mommy. Morning, Dad. Morning, Nak. Kumahon na. Ha, Dad. Kumusta ang pag-eskwela mo? Okay lang, Dad. Next year, college ka na. Gani man, Dad. Dad?
ni Mami? Nag-away ka mo, no? May duta na kami ginbaisan. Kay balo ka naman kay mami mo. High blood. Duta diferensya tayo taas ang tingog. Dad? Nabatian mo? Nagligid nga gabi, Dad. Ay, natungod sa negosyo ko ang ginbaisan namon. Daddy? Pero nagapangita ko sang ideya kung paano ko masolbar ang problema naton. Kagamo man din ang ginaalburoto ni mami mo. Iya kwarta biyang gin-invest namon sa buy and sell ng negosyo eh. Oh, Daddy? Hindi lang kami pagsapaka, ha? Masolbar gin namon ni mami mo ang nagapatunga sa amon subong. Hindi ka lang magpapikto. Focus ka lang sa pag-eskwela mo. Kung wala man ako inabugno ni mami mo, hindi lang pagsapaka. Normal lang ina sa relasyon sa mag-asawa ang mag-away kag mag-uliay.
me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Ano? Hindi kita maglakat, subong? Hindi, anay. Ginakonsensya ako sa ginabal ni Daddy kay Inay. Ha? Nga man, no? May problema sila ni Mommy. Financial. Wala sila nagabugnuhan na isubong. Then, anong kilabot nila sang lakata? May arang gani. Makapila na pala ako mag-cutting classes, ha? Damo na sang exam nga wala ako makakuha. Basibla kung ma-failure ako sa mga subjects ko. Tapos gigo kay Mommy kag Daddy. Make up ka lang eh. Kanugon, bro. Nag-expect sila nga ma-attend kita sa birthday party ni Manuel. Next time na lang. Budlay na eh. Okay. Ako na lang isang ma-attend eh. Ano? Oo, hindi ka man eh. So, ako na lang isang ma-attend. Dale. Mr. Andy Jacinto, counter 2, please. Yes, ma'am. Sir, 100,000 pesos. Please count. Thank you, ma'am. Please sign, sir, oh. Yes, ma'am. Okay, number 15. Thank you, ma'am. Ay, nakahulam man ako sa amigo ko. Ay, Andy? Yolanda? Ari nang wala pulos ko nga bana. Sa din siya halin, ha? Wala na siya nagatinir diri sa balay. Pero mas may kani. Nagainit ang ulo ko kung makita kong itsura niya. Mapaignoro ako nga wala ko siya makita. Ay, di. Hindi ko siya pagsapakon. Oh, bayad ko. Hindi ako pag-istorbo, ha, diri, ha? Hindi ka magbaton sa bayad ko. Ano nga bayad? Sa kwarta ang ginhatag mo sa akon, pauna ko na nga bayad. 100 mili na. Oh? Abi? Ginadaho ko tadlom sa imo, ginsubmit mo lang. Bilib ako sa batasan mo. Di ano? 100,000 ko ng unod sang sobre ngayon. Hanay ka. Sa din siya nagkuha sang kwarta? Wala ko labot. Abirman kung nagpang-hold up siya. Hanay ka. Isipan ko ini. Miss Yolanda, ba naman to ni Miss Ivy ang ginasugilanon mo kay na? Oo, Tonyo. Si Andy. Pero hindi ka ako makapati nga siya na to eh. Kakagad sa itsura niya. Do problemado? Makita man sa itsura niya. Piho. Nga isogid niya ka Evie nga nakita ay kami. Pihogid, miss. Saan pustahan?
kadtuan kagid ni Miss Ivy. Akseptado ko na yun, Tonyo. Isa sa mga inadlo nga ini, mangin bisita ko si Ivy. Kag sa pagkitain namon, munuhon ko siya sa 1,000,000 nga ginhulam niya sa akon. Miss Yolanda. May amiga ko nakakita kay Yolanda. Ari na siya? Oh, piho nga sukton gid niya ako sang utang ko sa iya. Ano parang maay ko nga himuon siniya? Anika, makikita ako sa iya. Mangayo pa ako sang dugang nga plaso nga mabayran ko siya. Pero, sa din ako makuha sang 1,000,000? Sa diin? Long time no see, Kas. Miss you, Kas. Miss you too, Cas. Sit down. Okay, salamat. Kas, abi mo, nagsunggod gid bala ko sa imo. Ha? Nga man. Tungod naglakat ka, nga wala gid makapahibalo sa akon. Kag almost 15 years ka nga wala makapauli diri. Amo ba na? Hungod ko nga wala magpahibalo sa imo. Kag sa mga friends ko. Sorry, kid. Sa din ka pa rin nagkadto. Nga kadugay gid sa imo kag makabalik, ha? Akwan, Cas. Ginhikutar ko ang kipatukod ko nga factory sa Manila. Kag sa pinaka-branches ng ako mga stores. Ang Angel's Chocolate Factory.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalando kasing kasi nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radio. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio!